Do Ciebie, Matko Szafarkowa, Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Odmówmy wspólnie modlitwę rzymską. O Matko nieustającej pomocy, z największą ufnością przychodzimy dzisiaj przed Twój święty obraz, aby błagać o pomoc Twoją. Nie liczymy na własne zasługi, ani na nasze dobre uczynki, ale tylko na nieskończone zasługi Pana Jezusa i na Twoją niezrównaną miłość macierzyńską. Tyś patrzyła, o Matko, na rany Odkupiciela i na krew Jego wylaną na krzyżu dla naszego zbawienia. Tenże Syn Twój, umierając, dał nam Ciebie za Matkę. Czyż więc nie będziesz dla nas, jak głosi Twój słodki tytuł, nieustającą wspomożycielką? Ciebie więc, o Matko nieustającej pomocy, przez bolesną mękę i śmierć Twego boskiego Syna, przez niewypowiedziane cierpienia Twego serca, o współodkupicielko, prosimy najgoręcej, abyś uprosiła nam u Twego Syna tę łaskę, której tak bardzo pragnę i tak bardzo potrzebuję. Mateczko nieustającej pomocy, dziękując za dotychczas otrzymane przez naszą rodzinę łaski, proszę o dalszą opiekę i pomoc, szczególnie dla mojego syna, w trudnym obecnie dla niego okresie życia. Proszę, uproś dla niego szybkie i pozytywne zakończenie sprawy. Prosi zatroskana mama. Matko nieustającej pomocy, prosimy Cię, wstaw się do miłosierdzia Bożego o przyjęcie do chwały Bożej dusz moich zmarłych rodziców Heleny i Tadeusza, zmarłych braci Henryka i Mariana oraz zmarłych teściów Anielę i Józefa, zmarłego szwagra Andrzeja. Niech Twój miłosierny Syn przebaczy im przewinienia i zaniedbania. Niech obdarzy ich spokojem duszy i radością nieba. Niepokalana Dziewico, Ty, która swymi licznymi dobrodziejstwami wzbudziłaś naszą ufność w Twoją nieustającą pomoc, prosimy Cię, miej w opiece duszę mojej zmarłej żony Krystyny i zaprowadź ją do wiekuistej światłości, a także wszystkich zmarłych z obu naszych rodzin. Proszę Cię, Matko nieustającej pomocy, o ulgę w cierpieniach czyśćcowych duszy mojego zmarłego brata Bronisława i przyjęcia go do chwały Bożej. Dziękuję Tobie, Mateczko, za wszelkie łaski dotychczas otrzymane, za wszelkie dobrodziejstwa i wysłuchane prośby i modlitwy, za tych, których postawiłaś na mojej drodze, którzy pomogli mi przetrwać ten trudny dla mnie czas. Matko nieustającej pomocy, proszę Cię, wstaw się do miłosierdzia Bożego o łaskę dla duszy Czesława Męczyńskiego, o miłosierdzie i radość nieba dla niego oraz o dalsze wspieranie jego żony. Prosimy Cię, Mateńko, wszystkich dzieci o szczególną opiekę nad Szymonkiem w szkole i poza nią. Chroń go od tych, którzy mu dokuczają.
Proszę Cię, Mateczko Niebieska, o powstrzymanie u niego częstych stanów gorączkowych. Owoce tej nowenny składam Tobie, Matko Nieustającej Pomocy, prosząc o powstrzymanie choroby u Alicji, o moc wiary w powrót do zdrowia i łaskę nawrócenia dla najbliższych. Polecamy Tobie, Matko Najświętsza, całą naszą parafię, księdza proboszcza, księży wikarych, obecnych i przyszłych. Polecamy Tobie, księdza neopresbitera Marcina, sprawę nowych powołań kapłańskich, zakonnych i misyjnych. Prosimy Ciebie, miej w opiece całą naszą parafialną wspólnotę. Ty wiesz, o Matko Przebłogosławiona, jak bardzo Jezus, Odkupiciel nasz, pragnie udzielić nam wszelkich owoców odkupienia. Ty wiesz, że skarby te zostały złożone w Twoje ręce, abyś je nam rozdzielała. Wyjednaj nam przeto, o najłaskawsza Matko, u serca Jezusowego te łaski, o które w tej nowennie pokornie Cię prosimy, a my z radością wychwalać będziemy Twoje miłosierdzie przez całą wieczność. Amen. Na samych wszystkie nasze intencje, prośby te odczytane chcemy powierzać Matce Najświętszej, śpiewając litanie ku jej czci. Módl się za nami.
Matko Sprawiedliwości i Miłości Społecznej, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno Czcigodna, módl się za nami. Panno Wsławiona, módl się za nami. Panno Można, módl się za nami. Panno Łaskawa, módl się za nami. Panno Wierna, módl się za nami. Zwierciadło Sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico Mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo Niebieska, módl się za nami. Gwiazdo Zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chory, módl się za nami. Ucieczko grzeszny, módl się za nami. Pocieszycielko strapiony, módl się za nami. Wspomoże niewierny, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez mazy pierworodnej poczęta, módl się za nami.
się za nami, Królowo rodzin, módl się za nami, Królowo pokoju, módl się za nami, Królowo Polski, módl się za nami. Gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Oto ja, służebnica Pańska. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twego, poznali przez mękę Jego i krzyż, do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz wszystkim wiernym zmarłym dać, Panie. A światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich przywód. Racz nas zawsze wybawić, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Pomnij o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto
kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony, do Ciebie, o Panno nad Pannami i Matko, biegnę, do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj. Amen. Pan z Wami i z Duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Bardzo kocham Cię, Matko.